Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się poradza z wami trafić. Na początku chciałabym powiedzieć, że ja byda przez najbliższe pora tydni fest zajęto. To już bardzo was proszę, nie gorzcie się na mnie, że te nasze spotkania to będą takie trochę krótsze. A dziśki to, że chciała wam trochę pousprawiać o pamięci i o tym, jak też to pamięć poradzi nam płotać figle. No patrzcie, jak se tak co wspominamy, to najczęściej je tak. Ja to pamiętam, bo już tam był i ja to wszystko widział i to tak było, bo ja to pamiętam, bo żech to widział na własne oczy. No, toż to o tym naszych własnych oczach to zaś będzie inszym razem, bo jak to je, jak nasze własne oczy poradzą nas po prostu mieli robić zabuzna. Ale to zaś będzie inszy odcinek, a zaś dziśki powiem trochę o tym, co też psychologio ma do powiedzenia na temat tego, jak to z tą pamięcią i z tym wspominaniem je. No toż, jak to się domyślocie, psychologowie to zbadali, bo my radzi badamy wszystko, co się ze psychiką wiąże, no toż psychologowie badali też, jak to jest z tymi wspomnieniami i czy to richtig tak jest, że sobie przypominamy to, co to było i czy to wszystko polega na prawdzie. No i się po prostu mi okazało, że nie zawsze. I to nie ma tak, że my se wspominamy nie tak, bo my mamy zło albo słabą pamięć. Nie. I jest wiele takich rzeczy, od których zależy, co my se poradzimy wspomnieć i jakie te wspomnienia są. No, iż tego jest tak wiele, że jakby ja chciała te rozki o tym gadać, a je to ciekawe fest, bo to można być nawet zależną od tego, jaki wy macie humor, albo co w danym momencie. No, toż jakby ja chciała te rozki gadać o tym, to by to zajęło nam tyle, żeby my tu roztomili siedzieli do Wielkanocy albo i dłużej. A to ma być fest krótki odcinek, to ja wam powiem tak chwilę o tym, jak to jest ze tymi wspomnieniami, że je idzie zmienić. I jak to jest na łącznych świadkach. No toż na pewno wiecie, że od wieków to było tak, że jak był taki świadek we sądzie, to było fest ważne, co on godał. A jeszcze, jak było takich świadków 3, 2 albo więcej, to jeszcze lepiej, a najlepiej, co było nie wszyscy to samo godali, to w ten czas taki sąd uznawał, ja to jest richtig, prawda, no i to wtedy uznawał, że tak było, no i o to się najczęściej opierał wyrok. No i ty rozki dziś też je tak, że jak jest kto świadkiem w sądzie, to jest blank, ważne, co kto też godo, no i z tego taki świadek, to mu go dają, że mo godać ino prawda i ma obiecać, że będzie godał ino prawda, a jakby scyganił, to będzie miał wielkie nieprzyjemności. No, ale czyż to tak je, roztomili, richtig, że to, co ten świadek se przypominał, to jest prawda i to, co się stało. No i się okazuje, że nie zawsze. I nie dlatego, że on chce ten sąd jako ocyganić, albo co nie. I on pamięta co insze niż to było. A to jest bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Bo to idzie blank, prosty sposób zrobić, żeby ludziom się wydawało, że było inaczej niż to doprawdy było. No, toż psychologowie zrobili taki eksperyment. Pokazali ludziom taki film, kaj się szczasły 2 auta. No 2 auta się szczasły, prosto rzecz, cóż tu idzie źle zapamiętać, będzie się godać. No toż jednym ludziom, to oni powiedzieli, ci psychologowie, że mają im powiedzieć, jak prędko wela nich jechały te auta, zanim się ze sobą pizli. A zaś
za chwilę tym drugim ludziom powiedzieli, że mają im powiedzieć, jak prędko te auta jechały, zanim się o siebie łotarły. No, toż te ludzie, kiedy te psychologowie powiedziały, że te auta pizły o siebie, to oni powiedzieli, oni jechali tak ze 60, a zaś te drugie ludzie powiedzieli, co im powiedzieli wcześniej, że to łotarły się o siebie, to oni powiedzieli, można tak 40. No cóż, widzicie, jako jedno słowo poradzi zmienić wszystko, co my se przypominamy. To jest fest ciekawe i jeszcze jest co takiego, że idzie komu zasugerować odpowiedź we pytaniu. I ten ktoś się doprawdy se będzie przypominał, że on to widział takie coś, co tam było, ale on se będzie źle przypominał, bo tam nic takiego nie było i mu tak zasugerowali. Ale to jest zaś większa sprawa na jeszcze zaś inny odcinek. Jak kiedy tak będziecie chcieli, to ja taki odcinek o tym zrobię. No, to tyle, co że wam dzisiaj chciała powiedzieć o tej pamięci. No i teraz się pożegnamy, toż trzymcie się i chowajcie się zdrowo. Pyrsk.